Koinei te tuatahi o te marama o Mahuru, te rā tuatahi o te koanga, he wā e pihi ake ai ngā tipu hou. Me te aha, hei tā Paraone Gloyne o Ngāti Raukawa, kai hea mai he wā pai atu i tēnei hei whakawhanake i ngā whakaaro nui ki tō tātou reo rangatira. Kei te whakarewa ia i tāna kaupapa e kīia nei e ia ko Māhuru Māori. He kaupapa e ngākau nui ai a wai ake rānei ki te kōrero Māori anake mō te katoa o tēnei marama nei. Nei rā a Te Ōkiwa McLean. Hanga atu haere e te hōtoke, nau mai, Mahuru Māori. Ahakoa kōrero ia ki whea, ki a wai, ā, āwhea hoki. Ā, nō reira, he kōrero Māori, koina te, koina te kaupapa mō te roanga o te marama o Mahuru. E rua tau ki muri i hua mai ko Mahuru Māori, e toru anake ngā kaihāpai i te kaupapa i taua wā. Ināianei koni atu i te 80 ngā mema kua rēhita. Ko te whakahihiri i, i te hūnga ā, e horokukū ana ki te kōrero i te reo Māori, he whakahihiri hoki i te hunga e pīrangi ana ki te ako i te reo Māori. Nō reira, e mōhio ana au ki ētehi, ā, i whakahihiritia rātou e tēnei kaupapa, ana, nā runga i tērā, kua ako rātou ki te kōrero Māori. Mōhio koe he aha te pouaka? Sure. Ko tēnei uri o Whakaue Kaipāpā tētahi e hāpai ana i te karanga o te reo Māori, Hei tā Pene Delaney, inā kē te huhua o ngā taero ā-Kupe, engari me tere tonu te kārohirohi o te moana o Mahuru Māori. He mea uaua engari ka taea, ka taea te tiki taua taumata. Tuia ki tērā ko ngā kupu whakatenatena ki te hunga e kōingo ana. Kia rangona te reo, kia horapa te reo, kia noho mai ai hei reo ora. E whakapono ana tātou mā te kōrerotia o te reo e ora ai te reo, nō reira, kōrerotia te reo. Koinā aku kupu āwhina ki a koutou te hunga e pīrangi ana ki te whai mai i te kaupapa. E toru ngā pūnaha i tēnei tau, Kia kōrerotia te reo mō te marama katoa ka tahi, kia kotahi te wiki ka rua, kia kotahi te rā ia te wiki ka toru. Engari hei tā Gloyne me poho kererū, inā hoki kei eke te kōrero, hōhonu kaki, pāpaku uaua. Te Okiwa McLean, Te Karere.